inkuru ijanye n'umugore urazi ko wa mugore ari mahajya mu Kanyosha urabizi ugenda mubona abantu ijanye umwe akunda kurima ibigori byinshi ndamubona abantu yasanze mu murima wose bawutakanze ibigori byose bavyitse atana kimwe ariyemwo atanima nite yateye isofwe kumisara ubuziri byacu hari bwakure uti rero abasuma basigaye bagenda na nyine umurima atanye kinaraye abasuma baganguye oya gusa nivyo urazi yuko jewe mama yari iwana ibijumbu yagiye iwana kwiyura yasanze ibiti gusa ibijumbu byose bavyivye umurima bawurangagiye n'imivyuka yarabuze akamamaza muri no site yacu kwera abasuma biharaje ibintu by'ingeso mbi gusa je Peter kana kubwira amaze kumenya ikintu gitera umusuma urashobora kumufata ha kumujanjagura umutwe rufume rupfa ugacurujana ngo girujanye mu gasho ngo urujanye ngo ugiye kurukubita imbere y'abapolisi cyivyo navyo nokora cyumuntu kuri wo nzofatanyivye je nzoca ndamumena ubwonko ndabusese hasi nzokume Oh my god. ndagusabye Peti yangu woca nzoca ndamumena umutwe na nzosubira gufata ngo ndamujanye mu gaco ngo bamufunge bamumarize sindwi imwe nibaca bamurekura cyasubira muri yangeso yo wimvira yuko we nawe umwishe bitogukurikira jewe rega ndamwishe je mvuguti je nishe umusuma rega abasuma nivyemewe kuba mu gihugu cacu c'Uburundi oyaye ntivyemewe abasuma mu gihugu ni kubatuza aho kantu zikariko Oh my god. niko urazi jewe yuko ijoro rimwe papa yigeze gufata urusumbu ruriko ruratwiba muri ya botike nani nzabona ararurekuye mama yangu aro Oui, allo? wi Emuhungu. Yewe, ino mu Kanyosha turafashe umusuma kwera. mufashe umusuma Yego kandi tugende kumufungisha ebana. Ntavayo. bamumujane kumufungisha era manzu ndindiye manze nze mwe ni mu murindire ngaho ngomba afata imoto nzi Tukurindiye yo hava toroka. oye we ndindira n'iminota 2 yonyene ndagusabye n'ukuri utaramushikanaho utaramushikana mu gasho wo ndindiye peti yangu yakutse namukupiye ubirita peti yangu ngo bagomba bamujane mu gaco umusuma uyu umujanye mu gasho neza azosasubira tugende rero tumume n'umuto uzi kintu n'amakuru mama yangu jengira nkora amaraso tugende kumujanja peti yangu ndamumena umutwe tugende